Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Gian Mikro. Seperti biasa kita bakal mancing lagi teman-teman. Barusan hujan teman-teman, dan spotnya seperti ini. Airnya juga keruh karena barusan hujan. Kita mulai dari sini teman-teman. Untuk umpan, karena airnya keruh, saya menggunakan cacing ya teman-teman. Mulai aja sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Baru ada sambaran teman-teman. Set. Wih, mantap teman-teman. Wih, udang teman-teman. Ternyata banyak udangnya di sini. Lumayan gede lagi. Wih, mantap teman-teman. Udang lagi teman-teman. Ucang teman-teman.
Jadi mantap teman-teman. Udangnya babon-babon teman-teman. Mantap teman-teman. Ini ada wadarnya juga teman-teman. Mantap. Yuk kita uncal lagi teman-teman. Set. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Untuk teman-teman yang sudah dukung channel saya, terima kasih banyak. Dan yang baru menemukan channel saya, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan juga share ya teman-teman. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.